Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 35, daꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Haiˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma doˆ taˍ le. 2009 hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve venˇ lonˉ hpehꞈ ve New York venˇ awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ teˇ hkeh poˬ tu la ve yoˬ. Poˬ tu la leh venˇ awˬ hk'oˆ ceh tiˉ gaˬ sheˍ, ngaˆ teˇ moˍ lonˉ laˬ leh caꞈ poˍ ve to laꞈ k'oˉ lo cawˬ ve paˍ gaˬ cawˇ kuiˬ caꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve pa taw, caꞈ poˍ chi poˬ maˇ g'a-o. G'a yaꞈ e leh g'a ce tuˬ tiˉ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ chi lehˬ, caꞈ poˍ chi ve htaꞈ New York venˇ htaꞈ hpanˍ k'ai ve Hudson iˉ kaˆ lawˬ lonˉ, Hudson iˉ kaˆ lawˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo poˬ yaꞈ leh poˬ keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, caꞈ poˍ kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ ve hk'e le, caꞈ poˍ hk'aw ciˇ a ve, caꞈ poˍ ciˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ maˇ shonˇ leh, g'a ca ga la ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ leh a shaꞈ g'a poˬ tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, shaˉ taˇ bvuhꞈ paˍ laiˉ g'aˇ chi caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ geh ca na la ve ceˇ, nawˬ mehˆ hk'aˬ hk'e dawˇ leh hk'aˬ hk'e te dawˇ cheˆ leh, caꞈ poˍ htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hk'a g'a te leh g'aꞈ keu g'a ve le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ k'oˆ ve, Ngaˬ 42 hk'awꞈ hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ ve aꞈ pa taw, laꞈ haˉ chi hk'e te g'a ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve. Caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, caꞈ poˍ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, caꞈ poˍ hk'aw ciˇ a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a shoˆ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a biˇ doˆ taˍ ve leh, laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ te leh hpehꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te puiˉ le. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, leh awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, mawˇ jeˬ shoˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ awˬ hk'aw lo luˬ a shoˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ law law a ve teˇ ceuˬ ceuˬ laꞈ haˉ laꞈ hkui hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, laꞈ haˉ laꞈ tcuh kuiˬ kaꞈ hpehꞈ a laˇ k'o, dawˇ cheˆ g'a ve te tawˆ g'a ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve ceˇ. Haiˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo doˆ a ve haiˬ ve htaꞈ yuˬ tawˆ la ve k'oˆ gaˇ ve, laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laꞈ haˉ laꞈ tcuh hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, laꞈ haˉ te tawˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi a yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo doˆ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw daꞈ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ daꞈ ve tiˉ te tawˆ la k'o, chaw yawˇ awˬ hk'aw daꞈ ve tiˉ doˆ a leh yehˬ. Chaw haiˬ teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ haiˬ ve tiˉ te tawˆ la k'o, chaw yawˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve tiˉ doˆ a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma doˆ a ve le. Laꞈ haˉ laꞈ tcuh kuiˬ kaꞈ hpehꞈ a laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tawˆ la tuˬ ve le. G'uiˬsha awˬ k'oˆ tuˬ ve laˇ, ngaˬ e awˬ k'oˆ tawˆ la tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ho daꞈ k'o, cheˆ k'ai la k'o, po htoˇ ve G'uiˬsha, po htoˇ ve ngaˬ e awˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve naˉ. Oˇ hk'e le laꞈ haˉ laꞈ tcuh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la tuˬ, kuˬ tawˆ la tuˬ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Oˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo doˆ a cawˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu chiˇ ma ma maˇ g'a doˆ kaꞈ, awˬ lawn chi ve nyiˇ shehˆ maˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo doˆ a cawˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ g'a doˆ a tuˬ ve ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo doˆ a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 119 awˬ to ehˉ 97 te leh 100 awˬ hk'aw lo g'aw nyi sheˍ. Ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ leh shiˍ la ve ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ la ve ceˇ. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ doˆ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh tawˍ daꞈ g'a ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, neˇ haiˬ beˬ piˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ ve lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ mehˆ Liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ caˇ tuˬ awˬ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. Hkaoˍmonˇ haˉ pui shiˍ chiˇ a yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ k'oˆ beˬ piˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ caˇ tuˬ awˬ pa taw hkaoˍmonˇ pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve, k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ. Nawˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a puiˉ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ beˬ ve htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ ve ceˇ pawˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon laꞈ caˉ hpehꞈ ve k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te k'oˆ keu laˇ teˇ yanˇ, teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la leh htanˬ tuˬ ve oˇ ve chaw a shu le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ a ve nawˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˇ, haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Hk'e pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ a tuˬ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law. K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aw lo aˬ miˍ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 119 pawˆ biˇ ve chi ve 105 hk'aw lo k'oˆ a ve, aˬ miˍ hkehˉ hpehꞈ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw maˇ mawˬ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve k'oˆ chi kehˬ mawˬ tuˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu taˍ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw chiˇ mvuh teˇ awˬ to ehˉ nyi k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ. Taˇ vaˇ taˇ hkui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'a hpuˇ htaˇ laˇ, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le. G'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw teˇ hkui tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi tawˆ la leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te hpiˍ g'a tuˬ, te peuˬ g'a tuˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ te laˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma doˆ taˍ cawˇ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a dehꞈ doˆ taˍ sheˍ tehꞈ teˇ hkawˇ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma keu taˍ tuˬ loˍ ve le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ ve ha pehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha pehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo doˆ leh haꞈ shaˉ taˍ tuˬ loˍ ve. Ha pehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ha k'aˉ ve nyi ma hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 31 leh 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ teh leh k'aw pe a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu a ve, kanˉ ceh tiˉ nyi ma hk'aw keu a ve paw hkuˇ Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ k'o jaw k'ai htawˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu a ve a shaꞈ teꞈ ve Daˍmaˍriˆ Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ k'o, ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ ga piˇ kaꞈ maˇ chehˇ g'a-o ve, ha k'aˉ jaˇ ve pa taw yaꞈ e leh teˇ pawˆ tiˉ ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ htaˇ, ha k'aˉ leh ga piˇ gaˇ ve nyi ma nawˬ hk'aw laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ tawˆ la ve chi awˬ, nawˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw nyi ma oˇ ve tawˆ la k'o, teꞈ chiˉ taˇ dawˇ nyi chehˇ, haꞈ teˇ pawˆ tiˉ haꞈ ga piˇ, haꞈ te piˇ, laꞈ sheh haˉ chi leh haꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, a lo piˇ a gaˇ ve, tanˇ a gaˇ ve, te piˇ a gaˇ ve, ga piˇ a gaˇ ve, oˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo doˆ a ve pa taw tawˆ la ve, oˇ ve tawˆ la k'o, chaw oˇ taˇ dawˇ nyi chehˇ, teˇ pawˆ tiˉ haꞈ ga piˇ tuˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hk'e ga piˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw doˆ keu a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma doˆ a cawˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw nyi ma leˬ ve Saˍtanˍ, maˇ hkawˇ maˇ heˆ le chi teˇ hpaˍ Laˇ huˍ, Htaiˇ miˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Saˍtanˍ k'oˆ ve yehˇ ve chi ve awˬ hk'aw leh, paˍ neˇ hkawˇ hpehꞈ ve Saˍtanˍ, nyi ma k'aw ve, nyi ma leˬ ve, shu a piˇ gaˇ ve, tanˇ gaˇ ve, nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a tuˬ loˍ ve. Oˇ kaˬ lo loˍ a maˇ g'a k'oˆ a laˇ, teˇ pawˆ tiˉ te piˇ a gaˇ ve. Oˇ kaˬ lo chi ve loˍ ve ceˇ maˇ k'oˆ a, teˇ pawˆ tiˉ te piˇ a gaˇ ve nyi ma. Oˇ ve k'oˆ chaw naˬ taweh cawˬ la g'a ve maˇ heˆ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ te 13 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve htaꞈ g'aꞈ na chehˇ ve, mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ la awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw chi teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ awˬ pon nawˬ hui haˉ dawˇ nyi k'oˆ htaˇ le, Hpiˇliˇpuˆ k'o a lo hpu nyiˇ ha yuˬ a leh hkaoˍmonˇ ca vuiˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ ceh g'a tuˬ mehˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ ve law, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ a shawˍ k'o awˬ meunˍ hpaˆ ve a. Hk'aˬ hk'e te caˇ lawˬ, ca te maˇ g'a. Hpiˇliˇpuˆ k'o yawˇ dawˇ g'a ve hk'e yawˇ shawˍ ve, Anˍdrehˍ k'o hk'e mehˆ chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo nu mehˆ, caˇ tuˬ a cawˬ leh, caˇ tuˬ a cawˬ leh, saˍ laꞈ awˬ meunˍ ve hkawˇ k'oˆ ma, saˍ laꞈ awˬ caˇ cawˇ ve, caˇ tuˬ a cawˬ leh k'oˆ g'aꞈ ca chehˇ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ doˆ pfuhˇ a ve, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh, teˇ pawˆ tiˉ cawˬ cawˬ ve ngaˬ geh cawˬ ve hehꞈ hehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ yuˬ piˇ a ve. Yawˇ doˆ pfuhˇ a ve teˇ nyi ma ma doˆ pfuhˇ a ve caˇ tuˬ chi yawˇ maˇ hpeuꞈ caˇ shu teˇ g'aˇ maˇ caˇ mawˬ leh yawˇ kaꞈ maˇ caˇ doˆ pfuhˇ a ve chi a. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ tiˉ yuˬ piˇ g'a ve, nyi ma hk'aw piˇ a gaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve pa taw kaꞈ anˇ tuˬ hpehꞈ taˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ, laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw kuiˬ kaꞈ te hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi a, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ awˬ tehˬ awˬ na doˆ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caꞈ poˍ lonˉ ponˬ maˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh ce yoˬ te ve naˇ, ce a laˇ k'o chaw yaˇ maˇ suh tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve chaw, caꞈ poˍ yaꞈ paˍ ve, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ ve nyi ma hk'aw cawˬ leh teˇ pawˆ teˇ mawˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo g'aꞈ keu piˇ a ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve teˇ pawˆ teˇ dawˇ cheˆ la ve teˇ kawˇ chi, po htoˇ ve G'uiˬsha awˬ k'oˆ tuˬ ve laˇ. Laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ nyi ma awˬ hk'aw hk'a biˇ g'a doˆ a tuˬ ve, leh haꞈ ve pehnˇ ve ha k'aˉ ve hk'a biˇ g'a doˆ a tuˬ ve, nyi ma leˬ ve Saˍtanˍ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo doˆ a htaˇ, laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chaw, daꞈ ve doˆ a ve pa taw daꞈ ve ceh tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve maˇ doˆ a ve chaw lehˬ, teˇ ceuˬ k'oˆ piˇ k'o, oˇ saˍ laꞈ oˇ ve hpu taˇ ca ve, yawˇ caˇ gaˇ ve, yawˇ paw sha gaˇ ve, yawˇ te gaˇ ve, venˇbaˆ taˍ ve tiˉ doˆ a k'o, venˇbaˆ taˍ hkawˇ tiˉ tawˆ la tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ a k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ nawˬ ve ngaˬ ve nyi ma hk'aw a htoꞈ ma doˆ a ve le. Doˆ a cawˇ ve awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, haꞈ ve pehnˇ ve leh nyi ma leˬ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw doˆ taˍ k'o lehˬ, laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ k'o tawˆ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ doˆ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, haꞈ ve pehnˇ ve leh nyi ma leˬ ve doˆ taˍ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve laꞈ haˉ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh shu htaꞈ ga piˇ te piˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, g'a te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve htaꞈ te leh, kanˉ te peuˬ g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yawˇ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve hkui sheh laꞈ sheh kanˉ te ve hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ceh tiˉ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ g'awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ piˇ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ po dawˇ law kuiˬ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai jaˇ chi miˬguiˬ teˇ ma awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve k'oˆ ve yaw ve te ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le loˍ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ leh G'uiˬsha kanˉ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo hpu shi mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ laˇ. Hpu shi cawˬ maˇ htawˇ nawˬ nyi ma taˇ uiˍ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpuˇ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo haꞈ ve g'awˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve laˇ. Haꞈ ve g'awˬ ve htawˇ nawˬ nyi ma taˇ luˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ hk'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ hk'oˆ, chehˇ sha maˇ hk'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ hk'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpuˇ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve htaˇ g'a hpuˇ daꞈ ve laˇ. Naˬ ve gawˬ ve pa taw nyi ma taˇ luˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ hk'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ hk'oˆ, chehˇ sha maˇ hk'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ hk'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpuˇ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo kanˉ maˇ jaˇ leh nawˬ nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nawˬ mawˇ suhˉ teˇ ceuˬ nawˬ ve kanˉ maˇ peuˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ hk'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ hk'oˆ, chehˇ sha maˇ hk'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ hk'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpuˇ daꞈ ve yoˬ.